No, io non c'è che nella sessione Ma sarevi ciao, che cazzo? Raga, io sono pronto a giocare Perché non ci vieni addosso? Che cazzo ti fai dire? Nivello 50 Raga Schifo Raga Cos'è? Oddio, qui davanti Sei bellissimo In quanto c'è? Non vedo qui Io qui sono dietro, aspetta Ma che cazzo? Un po' mi ha buttato fuori dalla strada Gesù Cristo Aiuta Cazzo in macchina Un po' ti ha spinto fuori Per Capitano America Vabbè volto andare a fare competitive e vincere brevi C'è Fede, madonna, Fede stiamo facendo zizzi Sì, fammi andare a fare il suo passo così almeno non mi pigli Oh Cristo Fermatelo Oddio, Fede non ti aggianti l'ontana è possibile Oh Non lo controllo io questi cazzo E' l'unico che controlla a me Oh Cristo E che c'è? Che non fu il Capitano America? Stai cercando di tornare a Capitano America Oddio, che cazzo? Che cazzo? Siamo impattati Siamo impattati Momento di... Ok Non vuoi E' l'unico che controlla a me Oh scusi, scusi Non lo faccio a posto Stai facendo chiedermi il cazzo Ehi tu Ehi tu Che cazzo fai? No, aiuto Aiuto Che cosa fai? Lei è Cristoppo Oh mio Dio Cosa sta succedendo? Aspetti Sì, aspettai No No, non ce la facciamo No, non ce la facciamo Beh, mi sento Infale Mi ha detto da bellissimo Che sto best Io sono stato stuprato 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 Continuiamo a fare le gare da rally E sblocchiamo una... Una tipo di marat... Cioè tipo ci sono le auto... Le sfide finali Che sono marat... Vabbè Dobbiamo arrivare... Dobbiamo farciare da rally Hai capito? Insaspe... Da rispiegagliote Allora Dobbiamo arrivare intorno al livello... Dobbiamo arrivare intorno al livello... Dobbiamo arrivare intorno al livello... Deve arrivare al livello 10 Uno più di Celestico dall'alto Deve arrivare... Sì? A livello 10 Di ogni cazzo di gara E ti danno stesse sfide super lunghe Facciamo le altre gare e siamo a posto Fine Ok Tuttata la caravana Bravo Bravo Cosa? Minchia voi siete già partiti... Ciao raga Ci vediamo alla... Alla fine Ciao Va bene? Va bene? Ricordati che c'è poi la prima... Madonna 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 ho avuto paura Madonna Ho venito fuori strada Povero Verdi Ho sbattato Una Fede ti fai sparare mentre faccio una derrotta Io ne ho fatti due quelle E poi io mi faccio sparare mentre tu mi... Fede dove cazzo vai? Fede! Fede! Perché hai preso la strada? Ti ero addormentato la gara Luca sei tutti noi Forza Luca Ma io colpo anche su di voi perchè... Oh merda Io posso arrivare al naso da 250 eh Dai Luberdi Che migliore Luca Dai sì vabbè ciao Davide mi ha portato nelle... Mi ha portato in spiaggia Nonostante io... Che cazzo Siamo finiti D'altra parte della mappa Fede è ancora utile Poi davanti è scarso Va bene? Tutto bene? Tutto bene tutto bene Piano piano Almeno prendete un paio di posizioni Sì che cazzo Un paio di posizioni Un paio di posizioni No No Se prendete... Vabbè Prendete almeno... Prendete almeno... Un posto No Ho preso le case Ecco Ma che mi son bloccato veramente malissimo Sì bravo Sì E' il mio E' il mio Minchia Minchia Questa ce le chiamiamo quando ci inculiamo Oh mio dio Frena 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 Da lì Prendete Prendete Pieno piano Non c'è Qua ecco Uno è andato E' ok Uno sei esattato 50% Ma Frena qui Mi sono ancora a 30 Minchia Alè nelle frasche Fede almeno secondo Per riuscire ad arrivare Secondo Sei pazzo Ma la pena Per ultimo Secondo E' già tanto se sta via adesso Secondo Fede fa 0 Fede Si schianta alla fine Unti Forza correte davanti a questa tia Sì ci sono punti Ma io non ce la faccio Ma io neanche ho po po Io non ci arrivo Quanto raggiungo Fede? Guarda ma io prendo ogni alba Lo prendo Ah fuck Taglia taglia Sto l'87 Sto l'87 Arrivaci te Sono tagliato 400 punti L'ha fatti Ma io sono l'unico che ha tagliato Il traguardo Mi hai fatto zero La fine Saperlo Sto anche che Sto accorgendo Sto anche che Che asce la gente? Ehi la Barry come va Tutto bene Che c*****a Che c*****a Che c*****a C*****a Giuro che adesso Madonna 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 Madonna